Loron dia gua maluk sir hotu. Maya mutuk follow how ni channel kito liru. Puisa usa manera tu translate liam bahasa liam Portugis o liam Ingles ba itanya liam tetun. Atu halo tugas atau test rumah nebe makita hetan husi media sosial atau husi kolega rumah nebe makaya karta rumah kere kolian Portugis atau lian Ingles holian bahasa kita langsung comprende kita lelai kita langsung comprende maybe itu bisa kita translate palian tetun are aplikasi Google ini internet exemplo idane how poti husi libro mater nebe make libro how foto sai ho di translate sama materi how foto ne materne how poti si libro bebe dia bahasa kira makia materi nebe Portugis present tradus suatu ba Ingles suatu ma poin itu tradus balian tetun fotonya saya tihan sana kita mudah ba terjemahan contohnya bikin ba ini tradus ini karakter bahasa karek kita mudah ba Ingles kita mudah ba Inggris atau Ingles kita salin dia ke salin teksnya dia salin hotu dia ita lali ke muda Google seluk mebe ita napati Google ijane ite klik ya telesur nebane ita cari itu English translator hotunya saya ita tema kia opos nih tanda nih bang klik ya bang harinya ini kita salinnya saya opos nih tanda nih kita klik ya bang hanya saya butuh senetia kita pun mudah melihat tradus ajuda o kolega rumah mak sema itu terus kali kita prese saling pali ba kolega ni meni kita terus itu kita saling pali saya nak itu naik saling pali ba kolega contohnya di sana itu saling deh terus kita loke ya itu ni WhatsApp ni ya contoh usnya ba kolega ni terus kita ini saling ba kolega ni klik ya tombol harus kawan saya ini hoto na ya nomor 2 mo sanesan page tu nebe makita tu poti example tu poti si Google kare lalika poti lalika translate langsung dari rumah translate langsungnya dia ke rumah nya saya ne bane ke rumah mudah palikannya topik share itu nebe materi share kita prese screenshot ya kita prese screenshot itu napati dengan Google Doc ini kita prese loke kamera nih kita hatam pali teks itu nabi itu kita screenshot nih hatam pali bos kita mudah pali bah translate dan seumum translate Inggris translate bahasa Inggris karya bahasa Portugis rumah kari terus pa Inggris itu punita salin
Salin hotel ita klik na fatin han uhi ita buka file Google Translate ne ita ba ya ne ba ita klik ita buka na fatin dauhin itu English translator klik ne ba nya site ya ne hanesan klik file dauhin ta saline site ya ne ba Kau comprende sama to ya nih kau biar kata kemarin sih nonton nih saya comprende litan kita halua subscribe pada channel like comment dan share kari la comprende a komen ekrai kari ya pone masalah kari kau harus